Selâm aleyküm, ürmetli seyircilerimiz! Millet telekanalında haberler vaqtı. Studiyada men, Muhammed Zekiryayev, çalışam. Aqmescit şeeriniñ halqara ava limanı qazaiy qurtarıcı hızmetler yanından sinenen temin etilüv programmasına yüklenlendi. Bu aqta ava limanınıñ matbuat hızmeti haber ete. Mahsus tehnika ştatı 100 fayızğa yañılaştırıldı, bugün bu territoriyada qurtarıcı bölükleriniñ talimatı keçti. Hızmetler yanğın ve qazaiy qurtarıcı tehnikanıñ yañı imkânlarını teşkerdiler, yanğınlar söndürilüviniñ usullarını ve vastalarını kösterdiler. Kompleks idmanlar ketişatında mütehassıslar Boeing 737 uçağını qazaiy qonmasına tekrarladılar. Efsanege köre, ava gemisi bozuldı ve köçücisi yandı. Talimat ketişatında qurtarıcılar şartlı yanğınnı söndürdiler. Yolcularnı ve ekipaj azalarını tahliye ettiler. Bu sene Qara deñizde Qırım sailine yaqın yerde yanğan Maestro adlı tankeri Türkiyege buksir ile çekip başladılar. Bu aqta Krıminform agentligi haber ete ve cumhuriyetimizniñ qurtarıcı hızmetlerine esaslana. Operatsiya Firaz adlı buksir iştirak ete, onı İzmir şeeriniñ limanına tartıp ketirmek kerekler. Hatırlatamız, gemilerindeki yanğan bir aydan ziyade devam etti. Tankerlerden qurtarıcılar ekipaj azaları yanvarniñ 22-sine Keriç hastahanesine yetkizilgen edi. Keriç şeerine elâk olğan deñizciniñ cesedi de ketirdiler. Daa on adam qıdırıla, elâk ve ğayıp olğanlar arasında Türkiye ve İndistan vatandaşları bar. Bu sebepten cinaiy iş açılıp barıla. Bozuq yol, çirkef suvları ve pek büyük oñaytsızlıq. Eki yıldan berli bu meseleler Aqmescitniñ çetinde yerleşken Solneçnaya dolina mikrorayonınıñ sakinleri raatsızlay. Çeşit idarelerge muracaatlar iç bir netice bermey. Bu yerde bizim mühbirlerimiz bulundı. Toz, çamur ve asfalt olmağanını Lelâ İslâmova Aqmescitniñ Solneçnaya dolina degen mikrorayonında yaşay. Bozuq yollar meselesinen endi bir qaç yıl devamında küreşe. Просим, чтобы нам восстановили нашу улицу, потому что осенью и зимой невозможно ходить. Еще хочу сказать, что в течение 2 лет, когда строился детский сад, спускали техническую воду на нашу улицу. Мы вот подходили сюда с девочками, просили, чтобы они не спускали, и говорили, почему вы спускаете. İşçiler bu vaziyetni tefsir etmege red ettiler. Yerli sakinler defalarca memuriyet vekillerine yazma şekilde muracaat ettiler. Amma olarğa menfiy cevap keldi. У нас много обращений по этому вопросу. Соответственно, в части Солнечной долины администрация проводится мероприятия по разработке ППТ, ПМТ и утверждение вообще улично-дорожной сети микрорайона Солнечная долина. И только после этого возможны мероприятия по капитальному ремонту или строительству. Lugovoye qasabasınıñ sakinleri bala bağçasınıñ quruluvını çoqtan beklediler. Amma qurucılıqnen beraber yollar da dağıldı. Atta qomşularnıñ qoralarına zarar ketirildi. Yağmurlar yağğan vaqıt bu yerde keçmekniñ çaresi yoq. Maşinalar çamur içinde batıp qalalar. Bala bağçasınıñ reberi evelden bala bağçasına alıp kelgen üç yol asfaltnen töşelecek dep işandırğan ediler. Садик сдан, к дорогам еще никто не приступает. Поэтому я не знаю, в таком хаотическом состоянии наши дороги, последствия мы не знаем. Вот уже лето приходит. Yerli sakinler ruhtan tüşmeyler ve çeşit idarelerge yazmağa devam eteler. Amma netice olurmı? Bu bir qaç vaqıttan soñ bilermiz. Мы вас просим, сделайте нам дорогу. Эльмаса Аблакимова, Севиля Меметова, Аким Бекиров, Millet içün. Qırımda polis kinologları mektep talebeleri içün açıq qapular kününi keçirdiler. Köpeklernen çalışqan uquq qorçalayıcılar balaçıqlarğa köpekler terbiyelmesi aqta tarif ettiler ve meraqlı meşğuliyetler kösterdiler. Kinolog hızmeti merkeziniñ meydanında em atışuv, em reinelerni azat etüv, em de maşinada saqlanğan patlav tertibatlar toplamasınen oğraştılar. Hadimler balaçıqlar içün aqiqiy bayram teşkil ettiler ve bunı kiçik qırımlılar daima eslerinde tutacaqlar. Они увидели, убедились в том, что собак, собаки наши служебные работоспособны, они обучены, они знают свою работу, умеют делать, и такие же у них кинологи, которые также знают, что им нужно делать и как что. Вот. Все убедились в том, что они спокойно могут найти наркотики в багаже, заминированные автомобили обследовать. Видели, что они могут задержать особо опасных преступников, если те будут оказывать сопротивление. Qırım ne vaqıt analog televiziondan raqamiy yayınlavğa keçecek, nasıl alda ve nasıl fiyatta raqamiy pristavka satın alınacaq ve bu al televizion ekranlarında tasvirde nasıl aks olunacaq? Bu mevzu nevbetteki levhamızda devam etile. Включаем приставку, подключаем ее предварительно к телевизору проводами, подключаем антенну и включаем приставку. Yevgeniy Aleksandroviçniñ qorantasında televizion pristavkası yaqında peyda oldı. Pristavka, ekranlardaki signal yaramay olğanı sebebinden satın alındı. Onı özleri yerleştirip olamadılar, onıñ içün içtimaiy hızmetçige muracaat ettiler. Социальный работник пришла, нам подключила ее, и ну, стало изображение, конечно, лучше. Мы довольны. Мы довольны, да. Yanvar bir kününden bütün devlette televizion qullelerini analog ayınlavdan raqam ayınlavğa deñiştirip başladılar. İşniñ printsipi ses ve tavir tehnologiyasında deñişti. Raqamiy signallarnı işletip başlağan soñ video ve audio kodlar da peyda ola. Şu sebepten evelki teleekranlardaki keyfiyet bayağı yüksekçe oldı. Raqamiy pristavkalar çeşit türlü olalar. Olarnıñ fiyatı 2000 rublege yetmey, 1000 rublelikleri de bar. Birevleri Wi-Fi alıcılarını qoşalar, soñ internetke kireler, başqaları ise tek raqamiy kanallarnı teslim eteler. Amma pristavka nasıl olsa bile, o episi kanallarnıñ cedvelini bere, 20 federal kanaldan ve üç radiostantsiyadan eki multipleks ve bir qaç Qırım telekanallarından bir regional multipleks. Olarnıñ arasında Krım 24, Первый Крымский, Aqyarnıñ informatsion kanalı ve Millet telekanalı bar. В отличие от многих других субъектов, у нас есть третий мультиплекс, в котором представлены в высочайшем качестве наши крымские каналы, в том числе телеканал «Милет». Это была изначальная позиция крымского правительства о том, что телеканал «Милет» как самая главная информационная площадка для крымско-татарского народа, она должна гарантированно присутствовать в третьем мультиплексе в высоком качестве для всех тех, кто переходит на цифровое телевидение. Akimiyet tarafından çoq balalı ve keliri az olğan qorantalar içün mahsus programma teşkil olundı. Raqamiy pristavka satın alınuvına masraf etilgen paralar qaytarıla. Grajdanlar episi sualler boyunca 8 800 506 308 telefon nomerasına muracaat ete bileler. Enver Ablâziz, Giray Abdullayev, Magomed Nesturov, Millet içün. Bugün Qırım istisalcıları ve aşayt mahsulatlarınıñ teslimatçıları matbuat konferentsiya devamında 2018 senesiniñ neticelerini çıqardılar. Bundan da ğayrı programma iştirakçileriniñ içtimaiy-uquq ekspertiza neticelerini taqdim ettiler. Bundan da ğayrı, sahte mahsulat satıluvına qarşı areketler, keyfiyetli, havfsız mallar çoqça işlep çıqarıluvı aqta söz yürsetildi. Böyle keyfiyetni ve sahte mahsulatlarnı nümüneleri taqdim etildi. Наша продукция абсолютно конкурентна. Мы конкурентны как по цене, так и по качеству. Керченский хлебозавод непосредственно находится вблизи от моста, и мы территорию порядка 150 километров Кубани спокойно осваиваем. Единственная проблема огромная, то, с какой мы столкнулись, на самом деле, и не ожидали этого. Очень большая проблема зайти в сети торговые. Мы шикарно зашли и в бюджетные организации также Кубани, потому что наша продукция оказалась достойна. Я не скажу, конечно, лучше, там, потому что ну, все-таки это не будем да, говорить о конкурентах плохо, или, но достойная. Если нас выбрали кубанцы, сами выбрали нас и просят прийти и поставлять хлеб в детские садики. Bugün Rusiyede yanğıncılıq quruvnıñ 370 yıllığı qayd etilüvi çerçivesinde Qırım Cumhuriyeti boyunca Rusiye Fevqulâde vaziyetler Vezirligi baş idaresiniñ hadimleri hayriye aktsiyada iştirak ettiler ve ağır hastalar içün qan tapşırdılar. Bunıñ içün baş idaresiniñ territoriyasında donor qanını alğan mobil tibbiy noqta keldi. Umumen aktsiya 73 adam iştirak etti. Olar öz areketlerinen episi qırımlarnı pervasız qalmağa ve qan tapşırmağa çağıralar. Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ studentleri yaşlarğa arbiy vatanperverlik terbiyesini bermek ğayesi çerçivesinde Aqmescitniñ arbiy şüret yerlerini ziyaret ettiler. Tarihiy ilimler doktorı, Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ professorı Vladimir Polâkov çıqış dersini keçirdi. Studentler barğan birinci yer Kartofelnıy gorodok degen meydanı oldı. 1941 seneden 1944 senege qadar bu yerde esir sovet grajdanları içün faşist lageri yerleşe edi. Bir qaç yıl devamında bu yerde 6000 insan öldürildi. Studentler çiçekler qoydılar ve sükünet daqqasını qurbanlarnıñ hatırasını añdılar. Nevbetteki ziyaret etilgen yer kontslager Krasnıy oldı. Эта часть нашего комплекса – это возможность для приходящих на территорию мемориала своеобразным способом, ударом в поминальный колокол, почтить память. Qırım Cumhuriyeti boyunca çalışqan Rusiye Federal havfsızlıq hızmetinde sıñırcılar idaresiniñ hadimleri sıñır bozuv tırışuvına yol bermediler. Qanun bozucılarnıñ tutuluvında stantsionar kompleksler yardım etti. Yaqalanğan añlatqanına köre, o, yarımadada iş qıdırıp keldi, amma vesiqalarını coyğanı sebebinden vatanına qaytmağa qarar aldı. Devlet sıñırı bozucılığı içün bu adamğa qarşı cinaiy iş açıldı. Aqmescitte Petrovskaya Balka rayonınıñ sakinleri şeer akimiyetine muracaat etip, olarnıñ yollarında piyadeler içün sızıqlar çızmağa rica eteler. Adamlar yolnı havfsızlıq yerde keçmege mecburlar. Meseleni ögrenmek içün televizion taqımımız da bu yerge bardı. Petrovskaya Balka rayonında Telefonnıy spusk adlı soqaq endi çoqtan magistral yoluna çevirildi. Saba-aqşam bu yerde yolnı keçmekniñ çaresi yoq, çünki arabalar öz yollarını qısqartmaq içün bu yerden qatnaylar. 26 sanlı mektep Petrovskaya Balka rayonınıñ birden bir mektebidir. Piyadeler keçiti olmağanı sebebinden balalar yol çetinde on daqqa qadar beklep turmağa mecburlar ve duraqqa barıp yetmek pek ağır. Важность пешеходного перехода, несомненно, большое количество детей идет в том направлении домой, и перейти дорогу именно на том участке достаточно проблематично, потому что поток машин нескончаемый, и не все родители могут встретить ребенка, чтобы перевести его через дорогу. Yolnı keçmek ve duraqqa barıp yetmek sadece havfsız degil. O bir piyadeler keçitine barıp yetmek içün bir qaç yüz metr keçmek kerek. Keçken sene yazda bu yerde yolnı keçmege istegen nefaqacını maşina qaqıttı, yolcu elâk oldı. Rayon sakinleri bir qaç yıl devamında piyadeler keçitini donatmağa rica eteler. Bu al çoqusı meselelerni çezmege imkân berecek, adamlar yolnı keçip, duraqqa ve tükânğa barıp yetecekler. Ждать приходится и minu, ну дай бог, если там две-три минуты, это зависит от того, как повезет. А бывает, что и 5 минут, и 10 минут. Я иду в 7 часов утра, я не могу сама перейти дорогу, потому что большое движение. Мне очень страшно переходить дорогу, и поэтому я долго стою, чтобы ее перейти. Приезжая со школы вот на эту остановку, они не могут перейти дорогу. Они стоят по 5-10 минут и ждут, пока совсем не будет машин. Расположение пешеходного перехода вблизи улицы Кизиловой напротив магазина проектом организации дорожного движения не предназначен там пешеходный переход, так как вблизи 100 метров вправо-влево есть уже пешеходные переходы. Выездной проверкой также установлено отсутствие возле Телефонного переулка и улицы Марьинской пешеходных переулков, которые предназначены проектом. По данному факту возбуждено дело об административном правонарушении, проводится проверка, выдано предписание органам местного самоуправления для устранения вышеуказанных недостатков. Teşkerüvden soñ GİBDD hadimleri leyha boyunca piyadeler keçiti duraqtan uzaqça olmaq kerekligini belgilediler, amma olar donatılmağan. Bu delil boyunca memuriy uquq bozuvlar aqta iş açıldı. Cumhuriyetimizniñ eñ büyük universitetinde onlarca iş bericiler öz tevsiyelerinen keldiler. Olarnıñ qarşılarına ellerinde rezümeler tutqan yüzlerce studentler topladılar. Vakansiyalar yarmalığı endi beşinci keresi öz qapularını aça. Tafsilâtlı malümat nevbetteki levhamızda. Qırım federal universitetinde vakansiyalar yarmalığı keçe, devlet müessiseleri ve şahsiy şirketler iş tevsiye eteler. Universitetniñ ortalıqları sayılğan işhane, müessise ve şirketlerniñ 46 vekili eñ muvafaqiyetli studentlerge açıq vakansiyalarnı tevsiye etti. В стенах нашего университета учатся ребята разных направлений, разных специальностей. В течение весны мы проводим, вот наш федеральный университет проводит несколько ярмарок вакансий, как бы локальных, в медицинской академии, в Академии строительства и архитектуры, Академии биоресурсов природопользования, в филиалах. А одна, мы всегда традиционно проводим одну большую открытую ярмарку вакансий, куда приглашаем наших студентов, а также студентов других учреждений образования Республики Крым. Bu sene yarmalıqta yañı şahıslar iştirak eteler. Aqmescit ava limanınıñ vekilleri em daimiy, em mevsim işlerini tevsiye ettiler. Yolcular aqımı artqan sayın yañı hadimler kerek ola. В большей степени студенты и молодые ребята сосредоточены непосредственно в самом АВК, в самом аэровокзальном комплексе, которые занимаются как раз обслуживанием наших пассажиров, встречают наши воздушные суда, да, то есть полностью обеспечивают жизнедеятельность нашего аэропорта и комфорт для наших пассажиров. İş boyunca öz tevsiyelerini arbiyler de seslendirdiler. Bugün studentlerge kontrakt boyunca hızmetniñ incelikleri aqta tarif ettiler. Представляем вакантные воинские должности, которые в основном предлагаем. Это Черноморский флот, сухопутные войска, военно-космические силы. Граждане, которые имеют высшее образование и среднее профессиональное образование, имеют право поступить, минуя срочную военную службу по призыву, пойти сразу на военную службу по контракту. Есть большой перечень вакантных должностей, начиная от стрелка, заканчивая старшиной роты. Universitetniñ statistikasına köre, er bir böyle yarmalıqtan soñ studentlerniñ 10 fayızı işke kireler. Olarnıñ çoqusı oqumaqnen beraber emek faaliyetini alıp baralar. Naciye İsayeva, Enver Ablâziz, Giray Abdullayev, Millet içün. Baar bayramları arfesinde Aqmescit şeeriniñ hızmetlileri şeerni tertipke ketireler. Terekler pıçıla, ot çalına ve çiçekler saçıla. Bundan da ğayrı şeer yollarında çuqurlar toldurıluvı başlandı. Spera soqağında ise qaldırımnıñ eski qaplaması alındı. Hızmetçiler yaqın vaqıtta asfaltnen töşemege söz bereler. На площади Советской высаживается порядка 8 тысяч летников. Площади Куйбышева это 10 тысяч тагетица. И проспект Победы у нас тагетис с цинерарием по 2000 штук. Идут работы по ямочному ремонту на улице Мотозалки, далее по планам улица Куйбышева. По остаткам на сегодняшний день закуплено материала у нас для ямочного ремонта 800 тонн еще на предприятии. Для ремонта тротуарной сети произведены закупки 840 тонн, это ориентировочно 8 тысяч квадратных метров покрытия. Aqmescitniñ 42 sanlı mektebinde Riza Fazılnıñ 90 yıllığına bağışlanğan tedbir keçirildi. Talebelerni qırımtatar yazıcısı ve jurnalistleriniñ icadiy yolunen tanış ettiler. Riza ağa özüniñ ilk şiirini Lenin bayrağı gazetasında neşir etken edi. Ondan da başqa halq ağız icadınıñ ögrenüvinen oğraştı. Qırımtatar tilinde Qayda birlik, anda tirlik serlevalı atalar sözlerini ve aytımlar cıyıntığını topladı. Riza Fazıl Er kesge belli buyurıñız duağa ve Quran-ı Kerim kitaplarını tercime etti. Mektep talebelerine da zemaneviy edebiyat aqta malümat berildi. Это человек, который очень был предан крымско-татарскому народу, искусству нашему, литературе. И этот человек, он всю свою жизнь посвятил работать в газету «Ленин bayrağı» в те времена в Ташкенте. Потом он в Йылдызе очень много работал. Этот человек, он не спал ночами и даже будучи больным, он писал, очень выпустил много стихотворений, книг. Но я бы выделила все-таки, что перевод священного Корана. Riza Fazılnıñ ömüri devamında bir qaç satır yazmağan künü olmadı. Bugün de bugün onıñ icadı yaş nesil içün aqiqiy asabalıq sayıla. Данное мероприятие, оно очень интересно и полезно для нашего молодого поколения, так как это все-таки наша история, это один из наших деятелей, нашей культуры, который сделал, ну, большой вклад. Vatan sedası eki yaşını toldurdı. Radio 2016 seneden berli yayınlay. O yarımadanıñ 80% territoriyasını qaplay. Demek, er bir qırımtatar ailesi milliy muzıkamıznı gece-kündüz diñlep bile. Tuvğan radiomıznı hayırlamaq içün çoqtan-çoq adam toplandı, olarnıñ arasında bizim televizion taqımımız da bulundı. Böyle büyük ve meraqlı bayram atta nevbetteki levhamızda. Selâm aleyküm, Qırım! Siz Vatan sedası dalğasınıñ efirinde bulunasıñız. Üç, eki, bir ve biz efirde, radio alıp barıcıları rolünde Remziye ve Ali. Şaqalar, yırlar ve güzel keyf. Eki yıl evelsi de er şey tamam böyle edi. 99 ve beş dalğasında diceylerniñ sesi yañğıradı. Vatan sedası, Qırımnıñ gür sesi, er kün, gece-kündüz bütün yarımadamızda darqala. Eger sorarsañız, nedir milletimiz içün bu radio diye, elbette ki, dilimiz, dinimiz, milliy irademiz, kültürimiz, urf-adetimiz, hepsi bu bizim radiomıznıñ bu qadar balaban bir mesüliyet taşıyan ve milletimize Qırımıñ her bir noqtasında, her bir köyünde eşitilen bir radiomız olması, elbette, bizim içün büyük, büyük bir şereftir. Qırımtatarlarnıñ sabası qoqulı qavenen beraber Vatan sedasınıñ efirindeki Bizim taraf programmasından başlana. Milliy muzıka bütün kün devamında güzel keyf bağışlay. O, siziñ yoldaşıñız ola bile. Радио создавали с нуля. На сегодняшний день радио охватывает 80% населения полуострова, что является для нас знаковым. И таких рейтингов не было ни у одного крымско-татарского радио. Elbette, çoq şeyler de ögümizde. Lâkin bilesiñiz, böyle bizim vatandaşlarımız, böyle bizim diñleyicilerimiz yanımızda olsa, biz iç bir şeyden qorqmaycaqmız ve ep ögge biz ilericemiz. Çoq sağ oluñız. Bir yıl devamında radioda eñ populâr yır icracı ve çalğıcı nominatsiyalarda ğayıpler belgilendi. Bir de bir yırnı ne qadar çoq sımarlasalar, onıñ reytingi o qadar köterile. İcracılar da aynı böyle seçile. Üç ğayıpnı er kes ögünde sanağa davet etip mukâfatlandılar. Мне очень приятно получить эту номинацию и награду от Ватан Седасы. С днем рождения! Большое всем спасибо! И дай Бог, чтобы было это на долгие-долгие годы. Radionıñ hayırlamaq içün eñ yaqın dost diñleyiciler, yürekli Vatan sedası ile bir urğan adamlar keldi. Eki yıl, bu da tek büyük işniñ başıdır. Ögge daa iş çoq. Qırımtatar halqınıñ sedası öz inkişafını devam ete. Elmaz Ablâkimova, Magomed Nesturov, Millet içün. Teplitsanıñ uruvı Bağçasaraylı Qızıltaş taqımı Qırım futbol birligi Premyer-liga çempionatınıñ 23-nci turı çerçivesinde çıqış maçtı devamında Molodöjnoye köyüniñ Krımteplitsa taqımına sıfır üç esapnen yutquzdı. Maçnıñ birinci yarısı muqayt kibi körünip, gol urucılar ananeler çoq olmadı. Hatanıñ fiyatı pek büyük edi, bunı em qonaqbaylar, em de musafirler añlay ediler. Мы вышли играть вторым номером, хотели отдать инициативу сопернику, чтобы выбежать и поймать на контратаках. Я считаю, что у нас в первом тайме были некоторые подходы, где-то чуть, наверное, не повезло. Во втором тайме чуть раскрылись, получили тот необязательный гол. И уже просто уже нам нужно было бежать, атаковать. И, соответственно, я считаю, что вот эти два пропущенных гола – это просто следствие того, что мы раскрылись и получили. Вот. Но я считаю, что все ребята старались. Спасибо большое всем. Мы сегодня все-таки были, я думаю, единой командой, единым коллективом. Конечно, где-то чуть, может быть, кто-то не доработал, но это уже будем разбирать сами после игры. Сейчас главное восстановиться и готовиться к следующему. Birinci taymda tepliçniklerniñ üslübi duyula edi, amma Qızıltaş özüni yahşı alıp bardı ve küçlü raqipten iç te artta qalmadı. Amma ekinci taymda Krımteplitsa yeñilerini tirip, küreşini başlandı. Neticede olar üç cevapsız top urdılar. Böyleliknen, dört maçtan ibaret olğan seriya büyük mağlübiyetnen yekünlendi. Наверное, рано или поздно это хорошо заканчивается, потому что, честно скажу, мы в предыдущей игре, как бы с гвардейцем, мы чуть спустя рукава играли, наверное, как бы это сказалось. Не, не могу сказать, что сегодня мы плохо играли, там где-то мы все выдерживали, как бы, но этот первый гол, наверное, не обязательный, который пропустили. Из этого необязательного гола побежали, короче, ну, раскрываться, хотели как бы дух реваншизма, наверное, в нас заиграл больше, мы хотели отыграться, но получили в контратаке, получили пенальти. Ну, потом со стандарта, конечно, там ошибка вратаря, получили третий мяч. Тоже как бы, ну, Не скажу, что там, ну, я думаю, что Крым-Теплица достойна была другие голы забить, чем такие просто, но эти голы пропускать просто ну, нельзя, нельзя такие пропускать голы. Bu noqtada yayınımız soñuna yetti. Nevbetteki rus tilindeki haberlerni qaçırmañız. Körüşmek üzre.